Natutok na Basag, sa akin. basag. Kaliwa, yung kaliwa. Yan, isa dito. Takot. Piso, piso, hot na. Diyan, dalawa sa akin. Piso. Zero. Kill. Dalawa daw kayo sa pre. Oh, sako na. Dito, punta nyo dito, yellow mark ha. May loot dito. Bababa ako dyan ha. Bababa ako dyan. Down 3 na, down 3. 3 na daw pre. Itan pa may kaitan dyan kay Skull. Meron pa Kasitan. dyan. Dalawin nyo. Sa taas mo, nasa taas mo. Sa akin. Low. Low na to. Low na. Down. Luna. Enemies close by. Likod. Piso. Paano naman yung dual block na yun? Enemies close by. Rushing sa inyo. Ito na, sige. Lumipad. Mayroon pa. Alam, wala akong palipad. Under attack. Kaya ko lipadan ha. Dalawa to dyan ah. Down to sa akin. Close by. La, piso! Enemies close by. Ayun ang Jing. Down 1 dito. Ah, likod ko. Enemies close Down. by. Ikaw ang bahala. Dalawa, meron pa isa. Mark mo lang. Titingnan ko. Diyan. Nakatingin sa greenhouse. Down. Jeeping. Enemies close by. Down. Under attack. Enemies close by. Reloading ako. Down ko. Low. Low yan, Skull. Dito, Skull. Dalawa. Inantay pa talaga ako mag-reload. Double kill. Ibang squad. Out. Putang na gas, NR. Ay.